Детство безопасности ахӕм федералон ахуырадон программӕ арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны республикон клиникон рынчындоны. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы дохтыртимӕ иумӕ амыдтой ныййарджытӕн сывӕллӕтты хӕдтулгӕты раст ласыны фӕтк. Сабиты хӕдтулгӕты раст бафидар кӕныны стӕй фӕндагыл сабыр цыды фӕткы ахуыртӕ цыдысты къуыри цалдӕр хатты. Ахсджиаг ма у адӕмӕн бамбарын кӕнын фӕндӕгтыл коляскӕтимӕ раст хизыны уаг. Ныййарджытӕн ахуыртӕ амыдтой сӕрмагонд ифтонггӕрзтыл. 2010-ӕй 2021 азмӕ Детство безопасности проект нӕ бӕстӕйы ӕрзылд ӕдӕппӕтӕй 100 горӕтыл. Раздӕр-иу сывӕллоны фӕстейы сбадын кодтой сиденьейыл ӕмӕ исты фӕндагыл-иу исты ӕнӕаувӕрдзинад куы рауади, уӕд-иу сывӕллоны куы хаугӕ кодта ӕмӕ-иу исты травмӕтӕ-иу баййӕфта. Ам та сын ӕмбарын кӕнынц, куыд ӕрбадын кӕнын хъӕуы, кресло куыд бабӕттын кӕнын хъӕуы. Остет уыцы хабӕрттӕм хъуамӕ лӕмбынӕг кӕсой ГИБДД-йы сотрудниктӕ. Ӕмӕ раст чи нӕ дары йӕхи, раст кӕмӕн нӕ бады йӕ сывӕллон йӕ транспорты, уыдон хъуамӕ кӕной ӕфхӕрдӕн.